Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'dah. Yang kita hormati bersama Ketua Umum DPP PKB beliau Gus Muhaimin Iskandar beserta seluruh jajaran pengurus DPP. Tidak lupa kepada rekan-rekan santri, juga pengurus DPC, dan seluruh peserta pengajian Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah, baik yang hadir langsung di DPP maupun yang mengikuti secara online. Mari sebelum kita mulai, kita hadiah Fatihah untuk para nabi, para a'imah, juga tentu wabil khusus untuk muallif hadzal kitab Hadratus Syekh Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari dan para muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama, muassis PKB, dan guru-guru kita sekalian. Liridho illah wali syafaati rasulillah wali karamati awliya illah wa nakhussu khususan ila muallif hadzal kitab wa muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama wa muassisi PKB wa jami'i masyaikhina wa liman haqqun alaina syai'un lillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun fi dzikri hadisil mauta, iku tetep ing dalem ceritane utawa nutur ceritane pira-pira wong kang mati. Fis samai ing dalem ngrungu, wal kalami lan guneme, wa ma'rifatihi lan ngaweruhine mayit, biman kelawan wong yagsiluhu kang mbasuh utawa kang ngedusi, yagsiluhu kang ngedusi sapa man hu ing mayit, waman lan wong yahmiluhu kang gawa utawa gotong sapa man hu ing mayit, waman lan wong yukaffinuhu kang ngulesi sapa man hu ing mayit, waman lan wong yudlihi kang nglebokake sapa man hu ing mayit, nglebokake fi qabrihi ing dalem kuburane mayit, wal idraki lan nemu, wal hayati lan urip, wa audir ruhi lan baline ruh, ilal jasadi maring jasad. Ammas sama'u anapun utawi ngrungu, wal kalamu lan guneman, iku fakot rawa mongko temen-temen wis ngriwayatake sapa al-Bukhari Imam Bukhari fi sahihihi ing dalam hadis sahih Imam Bukhari, ngriwayatake an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, al abdu utawi kawula idza wudi'a ing dalem nalikane den selehake sapa al abdu fi qabrihi ing dalem kuburane al abdu, wa tawalla lan padha mungkur utawa mengo, wa dhahaba lan budalan anhu ninggal saking al abdu sapa ashabuhu pira-pira sahabate al abdu, hatta
hatta annahu sehingga teman stune al abdu iku yasma'u ngrungu sapa al abdu qur'ani alihim ing suarane sandale ashab ing suarane wonten sing maknani swara kresek-kreseke sandale ashab. Atahu mongko nekani hu ing al abdu sapa malakani malaikat loro fayakulani mongko nuli ngucap sapa malakani lahu maring al abdu makunta ma ing apa kunta ana sira iku takulu ngucap sapa sira fi hadzal rajuli ing dalem ikilah wong lanang rupane Muhammadin. Fayaqulu mongko nuli ngucap sapa al abdu asyhadu nakseni sapa ingsun yen annahu satuhune Muhammadin iku Abdullahi kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Fayuqalu mongko nuli den ucapake ungzur ningalono sira ila maq'adika maring nggon lungguh sira minan nari sangking neraka abdalaka ganti ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawang maq'ad ganti maq'adan ing nggon lungguh minal jannati sangking suwarga. Kala dawuh sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fara'ahuma mongko nuli ningali sapa al abdu huma ing maq'at loro minal jannah lan nar kala wau jami'an halis sekabehane. Wa ammal kafiru lan anapun utai wong kafir awil munafiku ta wong munafik iku fayaqulu mongko nuli ngucap sapa al kafir utawa munafik la adri ngucape la adri ora ngerti sapa ingsun kuntu ana sapa ingsun ana iku aku lu ngucap sapa ingsun ma ing perkara yaqulu kang padha ngucap sapa annasu menungso. Fayuqalu mongko nuli den ucapake la daroita ora weruh sira la daroita ora weruh sira wala talaita lan ora maca sira. Tsumma yudrabu nuli den pukul sapa kafir utawa munafik bimat trokotin kelawan palu min hadidin sangking wesi baina udhunaihi ing dalem antarane kuping lorone kafir lan munafik. Fayasihu mongko nuli jerit-jerit sapa kafir utawa munafik sayhatan kelawan jerit tenanan yasma'uha kang ngrunguha ing sayhah sapa man wong yalihi kang ngiring-ngiringi sapa man ing mayit ilatsaqalaini angin makhluk loro kang ngebot-ngeboti warawa. Jadi niki bab menjelaskan tentang bahwa sesungguhnya orang-orang yang sudah meninggal itu bisa mendengarkan wal kalami bahkan bisa berbicara wa ma'rifatihi dan juga mengetahui sing ngedusi iki sapa sing ngulesi sapa sing mikul tekan kuburan niku sinten. Ini mengetahui. Ya, dari sinilah maka
tradisi kita, tradisi warga Nahdliyin, ada yang namanya talqin. Talqin itu kalau bahasa sederhana, lughatan maknanya adalah mengajari, mulang, talqin. Tapi talqin yang kita ketahui, talqin itu adalah mulang tiang ingkang nembe pejah, nuntun mayit sing nembe dipun kubur. Bagi kita hukum talqin itu sunnah, karena kita meyakini bahwa al-mauta fis sama'i wal kalami, bahwa orang-orang yang sudah meninggal itu sesungguhnya masih bisa mendengar. Jadi nek ditalqin, fulan, kalau nanti ada malaikat mungkar nakir datang menanyakan siapa Tuhanmu, lah niki, jawablah Allah. Ini talqin. Senajan to wis nang alam kubur, dia masih bisa kita bisiki, kita kasih tambahan sangu. Maka dikatakan bahwa yang namanya tolabul ilmi itu minal mahdi ilal lahdi. Mencari ilmu itu awet dimulai dari ayunan sampai ke liang kubur. Sampai ke liang kubur. Ammas sama'u wal kalamu faqat rawa, sebagaimana yang diriwayatkan Imam Bukhari dari sahabat Anas bin Malik, diceritakan dari beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala al-abdu idza wudi'a. Jadi seseorang ketika diletakkan di dalam kuburnya, wa tawalla wa dhahaba anhu ashabuhu, dan ketika orang-orang yang mengiring jenazah tadi, sahabat-sahabatnya, keluarganya, watawalla wadhaba, mulai meninggalkan kuburnya, hatta annahu yasma'u qur'ani alihim. Ahli kubur itu bisa mendengar derap langkah kaki saudara-saudaranya meninggalkan area pemakaman itu, melaku nenggo sendal, kresek, itu bisa mendengar. Nah, ketika orang-orang sudah mulai melangkah pulang, saat itulah atahu malakani, akan datang dua malaikat, fayakulani lahu, dan akan dikatakan kepada ahli kubur tadi. Malaikat akan bertanya, ma kunta taqulu fi hadzal rajuli Muhammadin. Apa yang kamu ketahui tentang seorang laki-laki yang bernama Muhammad? Apa komentar kamu? Namanya kan seperti itu. Jawab, fayaqulu, ketika jenazah tadi seorang mukmin, maka dia akan menjawab, asyhadu annahu abdullahi wa rasuluhu. Saya bersaksi bahwa Muhammad itu adalah hambanya Allah sekaligus utusannya Allah. Fayuqalu ungdur ila maq'adika. Ketika jawabannya itu benar, maka malaikat akan berkata, ungdur, lihatlah tempat kamu akan berdiam nanti, tempat duduk kamu nanti, minan nar.
abdalaka Allahu, Allah sudah mengganti tempat duduk kamu dari api neraka, tempat duduk kamu yang di neraka diganti maq'adan minal jannah. Kamu sudah mendapatkan tempat yang istimewa di surganya Allah. Karena apa? Karena jawabannya benar. Nah, disitulah maka talqin ini menjadi penting. Bagi kita talqin itu sunnah. Karena apa? Kalau dia salah menjawab, bahaya. Wa ammal kafiru awil munafik fayaqulu la adri. Ketika mayat tadi adalah orang kafir atau munafik, dia ditanya, jawabannya pasti la adri. Aku kurang ngerti. Aku nggak tahu siapa Muhammad itu. Kuntu aqulu ma yaqulu annas. Ya, saya berkata seperti yang dikatakan oleh manusia-manusia lebih dulu. Orang kenal dengan yang namanya Muhammad. Fayuqalu la daraita wala talaita. Oh, kowe pancen ora ngerti kok ya. Ora tahu maca Quran, ora tahu ndelok TV, ora kenal karo Kanjeng Nabi. Nah, mamanya kan seperti itu. Summa yudrabu bimatrokotin. Ketika dia tidak bisa menjawab dengan benar, maka yang diterima adalah pukulan-pukulan dari palu godam. Jadi malaikat itu takon ini wis karo goceki palu. Orang ngerti ya kayak pleng, itu aja. Palu godam min hadidin baina udhunaihi. Palunya saka wesi, palu saka gethuk sih ora lara. Palu saka wesi, pleng. Dipukulkan di antara dua telinganya. Ya nang wajahe. Fayasihu sayhatan, maka jenazah tadi atau ahli kubur tadi akan menjerit-jerit kesakitan. Yasma'uha man yalihi illat thaqulaini. Sehingga orang-orang di sekitarnya, jenazah-jenazah liyane iki terganggu istirahatnya. Krungu kabeh. Jadi hadis ini yang sering digunakan untuk mendasari kita talqin, bahwa talqin itu ada manfaatnya. Maka talqin itu sunnah, karena ahli kubur sesungguhnya bisa mendengar dan bisa menjawab pertanyaan itu, berbicara. Ada guyonan, kalau lihat hadis ini Gus Dur, Allahu yarham Gus Dur itu sampai hari ini belum ditanya oleh malaikat. Karena apa? Karena tiap hari penuh terus. Jadi kalau watawalla wa dhahaba anhu, orang-orang itu sudah meninggalkan pemakaman. Lah Gus Dur ora ono sing meninggalkan ya, bendino rame terus. Makamnya itu tidak pernah sepi. Maka guyonane sampai hari ini Gus Dur belum ditanya oleh malaikat karena urung sepi kuburane. Maka dari sinilah kita ini tidak usah ragu-ragu untuk mentalkin, memberikan bekal terakhir kepada saudara-saudara kita. Fulan, nek kowe ditakoni sapa pangeranmu, jawab Allah. Yen sira ditakoni apa kitab sucimu, yen sira ditakoni sapa nabimu. Nah, ini pertanyaan-pertanyaan kubur yang boleh dibocorkan. Tes sing oleh dibocorke ya ming tes nang alam kubur. Sebelum masuk sudah dikasih jawabannya lebih dulu. Jawabannya lebih dulu. Kalau
pengen bebas, ora ditakoni karo ahli kubur, karo malaikat. Itu Ki Entus pernah punya kiat. Kentus itu pernah menyampaikan, nek pengen ora ditakoni karo malaikat, wasiat engko nek mati tulung nyong dibuntel nganggo godhong gedang, dibuntel nganggo daun pisang. Engko nek wis dibuntel nganggo daun pisang, giliran malaikat teko, man rabbuka, sapa pangeranmu? Jawab bae, nyong dudu menungsa, nyong lontong. Itu dalile Entus. Maka dulu ketika Ki Entus meninggal, kula oleh kabar niku langsung buru-buru kula bidal teng Tegal. Ya di samping pengen mendoakan terakhir layat, kalau pengen buktekke Entus sih wasiat godhong pisang apa ora. Ternyata setelah sampai di pendopo waktu itu tak delok, oh ternyata ya diulesi kain kafan. Jadi Entus sendiri ternyata tidak sesuai dengan wasiatnya, buntal godhong gedang. Warawa lan ngriwayatake sapa Al-Bukhari an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wudhi'at ing dalem nalikane den selehake apa al janazatu jenazah wahtamalaha lan gotong ha ing jenazah sapa ar-rijalu pira-pira wong lanang ala a'naqihim ing atase pira-pira gulune rijal. Fa ing kanat mongko lamun ta ana sapa janazah ana iku solihatan bagus, ya qalat mongko ngucap sapa janazah, qaddimuni ngejokake sira kabeh ni ing ingsun. Wa ing kanat lan lamun ta ana sapa janazah ana iku ghairu sholihatin kang ora bagus, ya qalat ngucap sapa janazah, ya wailaha, cilokone awak ingsun, cilokone awak ingsun, aina ing dalem endi panggonan, tadhabuna budalan sira kabeh biha kelawan janazah. Biha niki ya awak niku, awake janazah wong sing bengok jenazah ini kok. Biha kelawan awak ingsun. Yasma'u krungu sautaha ing suarane janazah sapa kullu syai'in saben-saben sewiji-wiji illal insani angin menungso. Walau sami'ahu lan lamun tong rungu hu ing saut, walau sami'ahu lan lamun to ngrungu sapa insan hu ing saut, ya saika mongko semaput sapa insan. Warawalan ngriwayatake sapa Al-Bukhari yo Imam Bukhari aidon halimalih anil Lais bin Sa'id fadzakara mongko nuli nutur sapa Lais bimislihi kelawan sepadane hadis wa qala lan ngendika sapa Lais qalat ngucap sapa janazah li ahliha maring keluargane janazah, ya wailaha, cilaka awak ingsun. Wa qala lan ngucap sapa Lais walau sami alan lamun tong rungu sapa al insanu la saika mongko semaput sapa insan. Jadi meskipun kita ini meyakini bahwa
ahli kubur ini bisa mendengar dan bisa berbicara, tapi kita tidak bisa mendengar. Tidak bisa mendengar. Mula kayane awak dhewe ziarah ke makbaroh. Itu kan kita disunahkan untuk uluk salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya aulia illah. Nah, kalau kita masuk ke makam para aulia, itu tetap ada tata keramanya. Karena kita meyakini bahwa ahli kubur ini mendengar dan juga berbicara. Ketika kita mengucapkan salam, Assalamualaikum ya aulia illah, mereka mendengar dan tentu mereka juga menjawab Waalaikumsalam, mendoakan pada kita. Cuman awak dhewe sing ora krungu. Wah, nek awak dhewe krungu ya laso iko, oh semaput. Coba sampean ziarah ke makam Sunan Gunung Jati. Assalamualaikum ya aulia illah Mbah Sunan Gunung Jati. Itu kita yakin bahwa Sunan Gunung Jati menjawab, tapi awak dhewe ora krungu. Kalau tiba-tiba kita mendengar Assalamualaikum, ada suara Waalaikumsalam. Wah, geblak sampean, rasido ziarah, malah semaput sampean. Walau samia al insan la soiko, kalau kita ini mendengar apa yang suara ahli kubur, ya kita semaput. Ya, jadi ketika jenazah itu dibawa ke liang lahat, dipikul, fa in kanat sholihatan, ketika jenazah itu orang baik, qaddimuni, maka jenazah itu akan berkata, ayo cepat, ndang, aku selak kepingin weruh panggonan baliku, aku selak kepingin ketemu karo sing Maha Agung. Maka jenazah kalau orang baik itu secara dohir kadang bisa dilihat. Jenazah itu melakune banter banget. Apalagi kalau para ulama usholih, guru-guru kita itu, kadang jenazah itu berjalan di atas kepala-kepala manusia, melaku banter. Koyo-koyo selak kangen karo Rabbul Izzah, selak kepengin ketemu karo kekasih. Qaddimuni, dang cepet aku diterke, gitu loh. Tapi sebaliknya, wa in kanat ghairu sholihah, ketika jenazah ki wong sing ahli maksiat, jenazah ki wong sing ahli durhaka, ya wailaha aina tadhhabun biha, jenazah tadi akan menangis, akan berkata, wah bahaya iki, ciloko iki aku, arep gawa nang ndi, mau dibawa kemana saya ini, mau dibawa kemana? Maka kadang-kadang jenazah itu kalau orang-orang yang dosane akeh, kadang-kadang krasa abot dipikul niku kaya-kaya ora gelem laku, gendoli kalau bahasa Jawa ini. Ya karena ini tadi ghairu sholih tadi. Ya wailaha aina tadhhabun biha, yasma'u sautaha kullu syai illal insan. Maka ya jeritan-jeritan itu akan banyak didengar, kecuali yang manusia tadi. Nek menungso ora do krungu. Jadi sekali lagi, meskipun kita ini tidak mendengar, tapi kita meyakini bahwa ahli kubur itu bisa mendengar jenazah itu
dan bisa menjawab atau bisa berbicara. Jadi kalau kita ziarah itu kita harus ada tata keramanya. Ya sebagaimana kita ini sowan kepada guru-guru kita, kepada ulama-ulama kita. Jadi jangan sowan teng Gunung Jati, sowan teng Kadilangu, sowan teng Ampel. Itu kita juga bayangkan bahwa Sohibul Makbar Mbah Wali niku lenggah ngene lho. Nek arep disowani iki ya lenggah, awak dhewe ya kudu duwe tata krama dengan tuan rumahnya. Sohibul Makbarah niki. Dadi jenengan aja kok ujas-ujus bludas-bludus saenake dhewe. Mlebu ya kula nuwun. Assalamualaikum ya ahlad diyar, assalamualaikum ya aulia ilah. Nah, kita masuk ke makbarah tentu dengan adab, dengan tata krama, ojo jelek. Yo ndingkluk lah nek arep sowan kiai, sowan aulia itu loh. Dengan sopan, setelah itu duduk. Nah, kalau tuan rumahnya ini masih hidup, Mbah Wali, Mbah Kiai tasih sugeng, awak dhewe kan ya bawa buah tangan lah. Kita bawa gula teh, nggawa rokok untuk oleh-oleh itu kan. Tapi karena yang kita sowani ini kan wis ora butuh gula teh, wis ora butuh daharan. Jadi ya kita sowan, yang kita haturkan apa? Fatihah, tahlil, yasin, diaturke. Mbah, dalam sowan saya menghadap dengan wasilah bacaan Fatihah, yasin, tahlil. Saya memohon kepada Allah melalui panjenengan, monggo panjenengan aturaken apa yang menjadi hajat-hajat kita ini bisa terkabul. Nah, itulah wasilah. Yang kita wasilai tentu adalah orang-orang yang kita yakini dekat kepada Allah. Jadi soal talqin tidak ada keraguan-raguan lagi. Karena sekali lagi al-mauta fis sama wal kalam, bahwa orang-orang yang meninggal itu sesungguhnya bisa mendengar dan bisa berbicara. Ada satu lagi cerita yang otentik ini. Bagaimana komunikasi antara orang yang hidup dan orang yang sudah meninggal. Allahu yarham Mbah Kiai Wahab Hasbullah, Rois Am NU waktu itu sangat dekat dengan Simbah Kiai Abdul Karim Lirboyo, sangat akrab dengan Mbah Kiai Abdul Karim. Nah, ketika hari Senin Allahu yarham Mbah Manap atau yang dikenal dengan Mbah Abdul Karim kapundhut sedo, wah, kumpullah semua orang-orang alumni, kiai-kiai, santri-santri ribuan datang ke Lirboyo. Nah, tiba saatnya ditalkin, tidak ada yang berani nalkin. Lah Mbah Manap gurune para guru, Kiai sepuh alim alama, sapa sing nalkin? Tidak ada yang berani. Akhirnya majulah Mbah Wahab Hasbullah sebagai Rois Am sekaligus juga sebagai sahabat. Itu kecerdasannya Mbah Kiai Wahab yang harus kita contoh. Bisa
memanfaatkan situasi dengan pas dan cantik. Ketika Mbah Wahab nalkin Mbah Kiai Abdul Karim, sak sampune talkin semua ya Syekh Abdul Karim, mangke nek jenengan kepanggih malaika jenengan tangkleti, wah jenengan niku pun ngertos sedaya. Kula yakin jawabane jenengan pun apal. Nah, setelah semua terakhir ketika hening masyarakat itu, muazzin muazziat itu hening, bahwa menyampaikan, wahai Syekh Abdul Karim, ketika nanti ditanya panjenengan nopo partai panjenengan, panjenengan jawab kanthi tegas, partai kula NU, partai kula Nahdlatul Ulama. Kaget jamaah. Tapi sekaligus Mbah Wahab itu tersenyum. Setelah ngendika itu malah senyum-senyum. Sing jamaah kabeh kaget. Tapi waktu itu luar biasa. Kalau hari ini mungkin jadi viral. Lembien rungono media sosial, durungono video, rungono apa ya? Wah, itu sudah viral. Momennya itu pas sekali. Karena waktu itu masyarakat warga NU itu masih bimbang. Ketika NU keluar dari Masumi, iki melu Masumi apa melu NU partene. Lah ada momen di saat kumpul seluruh alumni, para kiai, santri, Mbah Wahab ngendika itu, wahai Syekh Abdul Karim, kalau jenengan ditanya nopo partai panjenengan, jenengan jawab tegas, partai kula NU. Itu saat dulu NU masih menjadi partai. Itu kecerdasan politik kiai-kiai kita, memanfaatkan situasi tepat itu loh. Ya karena memang salah satu kekuatan NU PKB hari ini kekuatan kultur. Kita ini ibarat mobil double gardan, punya kekuatan struktur dari mulai DPP sampai ke ranting. Tapi di satu sisi kita punya kekuatan kultur. Ini yang tidak dimiliki sebetulnya oleh yang lain. Ada tahlilan, ada manakiban, ada solawatan, ada haul, ada pengajian, ada peringatan 7 hari, 1000 hari. Ini adalah ruang konsolidasi yang luar biasa, ruang kultural yang luar biasa. Meski tentu tidak kita ini secara vulgar setiap tahlilan terus hidup-hidup, ya tidak. Tahlilan terus harus pakai bendera, ya tidak. Tapi apapun ini menjadi ruang konsolidasi kekuatan Nahdlatul Ulama. Apalagi dimasuki hal kecil tadi, pas momennya, bleng itu langsung waktu itu ya semebar se-Indonesia. Karena alumni, santri-santri Lirboyo, kiai-kiai mendengar semua, langsung viral karo hari ini. Itulah kekuatannya Nahdlatul Ulama, kecerdasannya Mbah Kiai Wahab Hasbullah. Kenapa Mbah Kiai Wahab Hasbullah itu tersenyum-senyum setelah talqin yang khusus tadi? Nah, selang beberapa hari kemudian Mbah Wahab ngendika, lah nalikane tak talqin, nek didangu nopo partene, ternyata Mbah Abdul Karim itu juga senyum. Malah jawab Mbah Abdul Karim, walah kaya ngono kok dikandhake to sampean ki. Nah, itu Mbah Abdul Karim ternyata menjawab seperti itu kepada Mbah Wahab. Walah, kaya ngono kok dikandak-kandak gitu jenengan ki. Dengan senyum, Mbah Wahab membalas dengan tersenyum. Nah, itu salah satu bukti bahwa memang ada komunikasi bagi orang-orang host itu. Orang-orang host itu kadang bisa mendengar.
Nah, awak dhewe ra iso krungu. Awak dhewe krungu ya laso iko tadi, semaput. Nah, itulah kekuatan dari Nahdlatul Ulama, kekuatan daripada perjuangan kita bersama-sama. Nah, semua Mbah Wahab menyampaikan hal itu dengan tenang, dengan ikhlas. Karena apa? Karena niatnya adalah ibtigho'an limardhatillah. Berpartai tidak ragu-ragu menyampaikan kebenaran, menyampaikan ajakan. Karena ajakannya adalah ajakan kebenaran. Ajakan untuk ayo kumpul dengan para alim ulama, ayo kumpul kekuatan santri. Untuk apa setelah kumpul? Ibtigho'an limardhatillah, untuk memperjuangkan agamanya Allah, untuk mencari ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian yang bisa kami sampaikan pada sore hari ini. Tentu banyak kekhilafan, kesalahan apa yang saya sampaikan. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhiru kalam, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.